tate. Hih zong ka neih lian pen ka lungsim, ka nuntakna le ka aw, nang a dingin hong pia ing, hong sang ing, na gam a ding maw. Hong zang ing, hong zek aw, na deih bangin ka hih theih tawpna sung khia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual a huih khi, ciktui tak a kilunggulh bang, a lengsin thu ka sak zaina nung ka sa in mui mun sak aw. Thial Mung Bawi ci-a kithei zaw hi cianga a min taktak kei bang ka thei sawt lo e. Ei pa Thial Mung Bawi ci, Thang Lian Mung hi ding ei a ci zel e. Ken amah zong a beh min khawng a na koih mah tawh. Ina Pasian in thupha hong piaksakin, Cross Laizon pawlpi ah senior pastor hi a, tuni in ah ei kiangah hanthotna hong pia ding hi. Khat beng ding hi, mi muang nuam hi. In, Pasian in talent piak mahmah hi in ah, nakpi tak lungdam hi a. A masa in ah ZBC Tolosa ah Pasian in ah leitungah a om ngei lo nuam mahmah khat hong zangsak i biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. Amen. Tua khit ciang pulpit tawh kisai pen Pasian nasepna ah a diakdiak pawlpi ah pastor te mah hi mawk ahih manin ah amau dinmun, amau dinna mun ngiat hong awt dingah Siama Ngai Zong in ah Sia Thang Boih te, Sia Sang te a kipan naseppih, hih minister lam diakdiak khempeuh le upate zong in ah pawlpi mite a ko teng tu leng lang ding ah pawlpi mite hong pai kei le uh cin zong piang mahmah sam lo, ko teng pen ken zong tua ka theihsa hi ve uh ci-a kikawk vava ciah dingin a mipi ngiat zong pai ngiat in ah hih bangin ah picing takin ah Pasian min lo khawm kha, Pasian pahtawi kha, amah bia khawm kha, amah tawh kizom kha ahih manin ah tuni in hong pai khempeuh tungah zong lungdam kong ko a, vekpi tungah Jesu nopna hong tung ta hen. Diakdiak in ah tutung kong kalsuanna ah hih teng mah zin, lanin zong tu, hih khuasung kong pai simin ah ka zin tundetna pen Sia Lian No te hi in ah. Kei kalsuan dan pen Pasian tungtawina le ka bulphuh in a pawlpi te kiang uh va tung ngiat ding, tanaute kiang tung ding in ah, ai ka meltheihte kiang tung ding in uh va kikhawm ding cih peuhmah hi lo. Ko kiangah zong khuasung kong pai teh, ko inntek a hong nei na hi a, ahih kei leh hong pai pak na hi a cih pen ka dot tangtang ding. Inntek a hong nei uh ahih nak leh ka inn vuah hong tung le uh, ut ngiat ngiat uh ka hih ciang tua tawh. Tuni in ah Sia Mangte inn bang ka tun cilna hi in ah, lanin Sia Lian No te zong kimu, amaute khawng ah te zong an ne khawm in ah, kong kalsuanna pen minam vai zong hi lo, innkuan vai zong hi lo, keimah vai zong hi peuhmah lo in ah, Pasian thu tangko ding ahih manin ah ka bulphuh ZBCM Tulsa pawlpi pen tuate a tung ngiat hi. Amen. Amen. Tua ciangin ah Pasian thu tangkona pa mah Sia Khai Pite kiangah va deih kik ding, tua zong full ah limtak mah in ah va deih in ah, amau zong hun nuamtak mah in hong pia. Tutung hih khua kong pai pen suak ta e. Bang hang hiam cih leh mun pawlkhat khat ah gospel a pai ciangin ah, gospel gamla pek pan a kipai in ah, a hun na kikantat in minute 30 mai maw na hun zat ding hong ci uh teh. Tua pen Kha Siangtho suakta nawn bek tham lo a, ei mahmah zong ladawng khat sa in ah gospel pai ka hi hang in ah, tua bang gospel i paina ah zong amau na kihong ding, hun kicing taka hong kipiak pen ei i suahtak nak leh tua hong suaktasak ding Kha Siangtho in zong a hihte in pen bangmah tua bangin ah na hih lel lal lo ahih teh ci-in ah a kiciangtan lo na a sem den Kha Siangtho ngiat suakta pah ahih manin ah tua pen a lamdang takin ah tuni Pasian nasepna a kilat nading bulpi hi. Amen. Music tum teng pai hen la, tua khit teh Pasian min phatna khat le nih nei to ni, tua khit teh Pasian thu tangkona nei hi mah to bai. Hebru kha 31 ni-in ah, Mandalay panin ah Pasian hong biakna hi. Masa in ah, na deih bangin cih, tua tawh Pasian min phatna hong nei hi mah ta. I vai khempeuh, i nuntakna ahi zongin ah, na khempeuh, na a kici khempeuh, leitung vantung, leinuai, tuipi sung nangawn ah, na a kici khempeuh le Pasian khut sungah om ahih manin ah, tuni in ah, na deih bangin Topa ci-in ah Pasian khut sungah ka cih mawh. Lamen bei in ka om laitakin ah, Mandalay panin ah Pasian hong piak la, hih tawh Pasian min phatna hong nei masa ding hi vai. Ka nuntakna Topa khut sung, ka pai khempeuh le ka neih khempeuh Topa ahi cih thei ing. A beisa ka hun le nite, tu laitak le ka mailam nuntakna Topa khut sung om cih thei ing. Ka nuntakna Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam zing si aw, ka Pasian, kong biak Pasian. Singthu zailate lai lungdamna cing zo lo. Lungdam zing si e, hih zah dia ma kei nong pum. Lungdamna ka luan khit tui bek mah hi. Ka sep ka bawlna khempeuh ah nong tonpih. kalsuan nong tutsak hi. Lungdam ung, lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Lungsim khutte lamto in, Topa na min hong phat ung. Hong pahtawi ung, pahtawi ung, nang na hoih hi, na lian hi. Lungdam lua, lungdam ung. Halleluiah. Lungdam Jesu aw, ka Pasian, kong biak Pasian. Siangtho zainate lai lungdamna cing zo lo. Lungdam Jesu e, hih zah lian a kei nong phawk. Lungdamna ka luang khitui bek mah hi. Ka sep ka bawlna khempeuh ah nong tonpih hi. Ka nuntak Pasian, nang bek mah kong suanna hi. Haksatna hunpi, nong veipi hun nong mah leh, gualzawhna mualsuan nong putsak hi. Lungdam ung, lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Lungsim khutte lamto in, Topa na min hong phat ung. Hong pahtawi ung, pahtawi ung, nang na hoih hi, na lian hi. Lungdam lua, lungdam lua ung. Halleluiah. Tuni dong amah dem zo lo kammal thum sermon a na zang hi. Kua hiam cih leh a min pen Winston ahi, Churchill cih khat ahi khat. Bang kammal gen hiam, a min lian a vekin a zuak kei. Bang kammal gen hiam cih leh lungkia, lungkia, lungkia ngei ken ci tu. Tua mipite na tu la te na ngak ci zian bang dia. Hih zah lawmlawm in ah mipi hong pai in ah a na mun pek tu gen lo na hiam ci. I nuntakna kilungkia thei ahih manin ah tua ka gen na si dong na mangngilh kei lecin, na lungkia kei peuh lecin gualzo ding hi teh ci, ci siam ci tuni dong. Tua pa pen tuni dong mah sermon minthang pen zong a tawm pen kammal thum. Ahi zongin ah ei mi sungah tua mal nih mal thum tawh tuni ci leng ei pel guh dawk liang mah i kihih ciang a zong a phawk nai lo khat om nai hi ciang. Ei a te pen tawm khat kisuk pian mah khul pian e. Tua leh den in ah siapan zong, ka min mai-ah Tial Mung Bawi ka hi. Siapan zong gen in ah nidang in ah ka na sak cin lai cin in ui sung ka kihel mai in ah ka min pen Mung Bawi bek a ka biak in ah biakinn sung khawng mi nong sak teh. Khatvei Zangkong mun khat ah ka va kikhop leh bang hangin a Tial thei ka hiam cih leh tua munah Mung Bawi Pasian min phatna ci hong kisap teh ka nih vua ding khawm aw, Mung Bawi ka tong ding kei zong ka nih vua tua nih lam kia e. Kei tu zel amah tu zel, kei tu zel amah tu zel. Tua kipan hi pen Mung Bawi tong pawl lo peuhmah in ah ci in ah. Tua tawh ka ngaihsut ciangin ah Tial ci in ah ka cih ciangin ah a cih le sa ka thupi sak luatna zong om lo, hong kisapna kitel ziau na ding cih ka hi leh tu dong Tial cih tawh a pan tam sam lo ai zong Tial Mung Bawi a dang om tuak pak sam lo ai te kitel mahmah velvel hi cih tawh tua tawh ken ka na guan thak hi cih. Tua khit teh hih mun san panin ah ko kiang panin ah hong pai in ah hih pawlpi ah a na lut pen i ih nga om ahih manin ah hih na lutna pawlpi uh pen lotkhial lo hi uh teh, tha hong pia in na citak ngiat un. Amen. Ko kiang panin ah hong pai tengteng in ah hih mun san hong lut om hi ve. Tua ahih manin ah na citak semsem un. Hua tengah i cihtak sawm lohna omte zong hih tengah cihtak sawm ding, hua tengah na cihtak sa na puak a om nak le tua na zom ding cih pen tuni in ah a thakin ah Atlanta pan ah pai to innkuan nih le thumte zong a thakin ah tha hong pia hong hanthawn nuam ing. Tua leh hih mun san ah praise and worship kong a vui vu kei cih pen no teng tawh pam a fulte zong tua bangmah in ah om kha ka hih manin ah tutung kong gualzin pen kei ka kha palh mahmah hi. Amen. Pawlkhatte khut beng dih beng uh ci leh beng nuam mahmah lo. Ko ka background a tawi mawk kan ko pen khut beng na tawh khang sa hi lo na ci pah lo mah. A tawm bek kihuang ve ci leh ko ka siate uh mawk un pan a i pianpih mawk in a khut beng huang cih khawng pen duai duai na sa hi lo. Bangmah ngai ding in a Pasian phat a huang, Pasian phat a awng lela, Pasian tungah la ngaihsa, thu le la khat sungkhia, lungsim khempeuh, otna bek nangawn lungsim takpi tawh awng le a kinei a awng om kawmkal ah lungsim khempeuh sungkhia awng malkhia cih pen tuni in a Pasian a lungtai ngiat ding hi. Amen. Pasian hih pawlpi hong lungdam hen la hong lungkim peuh le na khempeuh pen aman a maban hong zui toto ding hi. Amen. Tua leh hih pawlpi pen Pasian thupha tawh zong khangsa ing zong nuamsa tua khit teh tulai bel no tua pawlpite khang lo kei uh teh tua cihte cih om nawn sa khol keng. i doctrine danin koimah tek a ki-om loin a nungta Pasian i muh dan tekin kitawn kinlam, i pawlpi min dan tekin om geuhgauh ni ci leng a om geuhgauh zong om ni nai zongin ah pawlpi khempeuh tua bangin khanlawhna in hong nawk laitak ahih manin ah tua sungah a kibual lote pen a nau ciah mahmah hi ta ding hi. Amen. Tua ahih manin ah na diang ziahziah tua khit teh nungak lo tangval lo a diang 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 te tu lai nungak US diang diang a haksa lua ahih manin ah tua pen kikawm thei in ah cih bang hi leh hong pai zel un la, hua tengah hong diang suk zel le cih ci nuam hangin ahi zong tua ci thei tua khet lo sa mai teh. Hih mun san ah tua na lawpna uh, na thahatna uh ahi zongin ah tua na tuisuahna uh pen na teek dong mah uh, na sih dong mah uh, na zong suak un. Amen. David kumpipa teek thei mahmah lo, a sih dong a zi deih bang hang hiam cih leh Pasian amah phatah lamlam diangdiang a ciah cidamsak. Tua hi, Pasian phatah lamlam diangdiang cih khawng tua hi ve. Kei bang kong pai cil lai khawng tua ka mel om tehteh leu cin. Hih zah a haksatna pawlpi vai khawng a zong thu tua tua om hi, siapa pen bang ci tam ci-in ah hong lunghuai man kei bel nuinuih lem tu lo. Tua ciah ka bel tawh khangno suahsuah in ah kum 20 pawlkhatte sangah kei pen khangno mel zaw lai kai ve. Bang hang hiam cih leh ken Pasian sungah phatna, tua Pasian sungah lungpalhna sungah tuisuahna, nosuahna, cidamna om cih pen tel ngiat hi. Amen. Tua hangin ah tua leh la phuak mi khat ka hih manin ah la na phuak teh bang hong hanthawn hong hiam cih mi khat tungah na khasia mahmah zongin ah, tua khasiat luatna ahi zongin ah, tua khit teh guallel mahmah na kisa zongin ah, theisen dong maw, sim zong, ngau zong, cihte pawl khawng tawh na la khawng na khumkhum ken. Tua pen i nuntakna sungin kei bang vang lian sisan ka phuah laitakin ah sum om lo, cidam lo, ka dek ki-at, ka mit hi a nuai a at ka hi. Tua kawmkal mah mitsi ni ngiai ka dek hi a kituamna bang kha nih siset. Kawlten a mipuai yoga ci pong mawk in ei pau a ka zon hang thei kei in a hong bawk in a ka sang kha sung. A mipuai ci mawk ai teh ei pau in lek sung ziau leng. Amah tua natna hong gen uh teh ken den a. Tua sungah a natna i zangte pen kibehlap ngiat ci sawt na tektek leng a bawk khawng khang in a tua pen a zung tam tektek pung mah, pung mahmah ci tam mah ta. Punna veve khawng tua natna punte pawlte het lo sam hi ciam maw. Ina tua tawh, tua bangah ka om laitakin a vangliat sisan bang ka na phuai. Tua leh Pasian in zong hong pia sa in Habakuk a lian 3 a neu 17 pan 19 bulphuh ka na phuah. Theigahte ut hi na lengguite a gah kei zong cih la pen 2004 kum ah ka na at hi na, ka sangkah laitak mi nong nawl khin, zato kei gim pian hong puak ding om lo. Khat hong puak sawnsawn in setbing a si chengchan khat a motorcycle om mah napi na. Ei sangkah i ciang a mi pang pen i ciang a motorcycle om napi nong puak het lo setbing a tuang a hi chengchan khat a hong teng in. Kei lak a hi teng bawk in tawng kising len na luai tawng hi ta ka mit zong a bawk hi na tua tawh. Cih bang khawng, ahi zong ei sangah a cina a khauh pai khol lo ci mai ni cina kitek zong tuate khawng limtaka motorcycle khawng tawh amau sang sung khi zo bai ciang kipuak cih khawng ka na tua ciangin ah bang bang ahi zongin ah hih in ah tutung ka vaipi vua bang tampi tak tha hong pia hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna i lungdam laitaka i thu bang ngah laitaka halleluiah ciate ci i pan pen mi nga ding baih mahmah leh ka bau ah ci bilbel ding hiam tua pen a kuamah tek a neu a leh i hih thei. Ahi zong lungdam ko thei taktak Pasian tawh kizom taktak i cihte pen a dah a kah a dam loh pen khuamial sungah om pen cih laitakin ah Pasian tungah lungdam kohna aw a gingsak a Pasian phatna aw a gingsak mite pen tuate pen Khristian man taktak a cihte hi. Amen. Tua bang kim dingin mimal kim Topa thupha pia ngiat ta hi. Halleluiah. Tua la bang ci hiam cih leh Topa Pasian keimah hong honkhia pia in, bangmah ahi zong nusu le za in Topa nangmah kong phat den ding hi ci-in ah tua la khitui luang ngeu ka puak ngiat kawmin ah ka khitui tawh ka at lian pen la dawng thum khawng om in tua pen a kihel kha ci. Tunai ah ka puak cross pen ka gualzawhna hi ci la bang tua zong nungin ka vai vua Pasian hopihna aw ka zak teh Pasian aw i zakna hong kizuihpih lo in ah hong kilehlak a hong kivik gawp ciangin ah singlamteh gualzawhna cih pen tua zong khitui tawh ka phuah ngeungeu khat hi. Ina cih bang thum khawng bek om tua dan in a khitui ah tua leh li om a khat leuleu pen Zangkong ah ka sangkah lai in ah bang hiam cih tua vanglian sisan sungah ka sak tam lo ka saksak agape hi ta ci. Jesu hong pan a gum pan ka san ta cih pen ka khitui ngiat tawh ka na lei khat hi. Bang hiam cih leh sangkah in ah ka lawmpa tawh an nitak an ne khin in ken ka cin lawm hoih mahmah khat nei in ah tua tawh ka pai hialhial laitak ka sangsiampipa hong pai mikmek in ah ko lamsiau a ko mate zong lamsiau a thu om peuhmah lo a lamsiau hong muh pen hong sam in ah ka pa pangzian le vei pen piang bek in a mai a tung ding sa vei bawlsak ahi. A khitui tawh ngenge, ka sang piang ding cia tai sawm pen. Ka sang siate khat kiangah kikhasia sak de, ko pen sang piang ding hi hong ci le. Thang na piak bel lo, siama Mercy ci mai ni tu nusia tai ngen le. Aman ah, no ciang lel na tai hang siapi pan deu vet ken ci. Hong ci sak ciau la. Oh, tua ei kikhasia sak lu. Tua kekai ka kum nihna kum hi pan e tua. Sang piang leng pen ci na lawmte khat bang ko kiang pai in tua bang om lo, i pen galkap vai pha mahmah hi. Lai Siangtho sang a ci kei, tua khitui nuam leuleu a. Zen le vei pa nga vei tawh beng in a mai a tu ding za vei Lai Siangtho sang a i te i feeling tuam peuhmah hi. Lai Siangtho sang a mi bang a a cih ciang a a khut khial ban khial khat hi leng lon thu khat hi lamsial cih lel tu ban ban kibeng cih pen na sia na sa lo mah. A ni tak te Lai Siangtho ka sim leh Lai Siangtho thak sung bang a ci hiam cih leh, no hong mut a na galte uh a ding thu ngetsak un cih pen sim kha khai. Tua ni tak pen ka siapipa uh a ding thu nget ka kipak cil ni leh deihtakin a ka siapipa uh a dingin ah tua kipanin a veina khat tawh thu ka ngetsak. Tu dong ka siapipa uh pen dam lai, Pasian thupha ngiat pen tuni-in ah amah tungah thupha thungetna tawh ka na tuh thei pen tua kipan. Tuni-in ah i nuntakna hong bawlsia pawlkhat om mah ding hi, hong nehno pawlkhat om mah ding hi. I heh laitak bel kei a kipan kipau-khiau mah e. Ahi zongin na heh suak kei ni, thangpai suak kei ni, thuk suak kei ni cih pen tuni-in ah kong vaikhak nop, kong hanthawn nop hi. Amen. I nuntakna vai kituak tek hi. Ko bang tutung vai tuah in ah, hih bang haksatna i tuahte, i buaipih, i panpih, i bang deuhte in ah i lungtang natna, i lungsim a lawng kha deuh ding a hong pau maw, hong sem maw, i gal ah hong pang keka maw cih pen om den ahi. Ahi zongin ah Pasian in ah a manna khempeuh eite a ding hi thei ahih manin ah, Jacob bangin ah i haksat mahmah laitak, i cihmawh laitakin ah amah lente ta in ah amah tawh kizom in ah, tuni-in ah ama vai-ah biakna tau lui den zo peuh leh, tuni-in ah i nuntakna Jacob zuauphawkpa panin ah Israel cihna thupha, minamte a ding thupha ahi pa a khel thei Pasian in tuni-in nang le kei pen tuni-in ah haksatna, sepna, dahna, kahna, simmawhna, lehdohna, galdona khempeuh pen tuni-in ah thu ei thupha tawh i thuk theih nak leh tuni-in ah eite lamah Pasian hong pang ding a, tu laitakin ah hong neu mu, mangthang lun ci hong cite, nidang ciangin ah eite mai-ah hong kun, ei lamah hong citak pen zong Pasian a suaksak thei hi. Amen. Tuna ka tapa kum 8 hong pha in ah, ka gei-ah la bang hong sakpih theihte ka lungdam mah uh, angtang mah uh. Ta nih ni thum neite hampha, ta a nei lote zong lungneuna om lo. Mihing pen ta nei le ta nei, ta tawm nei, ta tam nei ci om. Ko kiangah Pasian geldan pen khat veivei hi ci ngaihsun leng, a bang ci ahi ta maw ci a, leitung khawng tawh ngaihsun sawm leng i tel zawh mahmah lo. Ahi zong a tawngah a kiu khat ah thupha khat tawh aman thusim khat a na neih kik hian pawlkhat ka muh pen, pawlkhat in ah thu ngen ngen in a ta nei thei lo. A ci zong tam. Mite cidam ta teh thei ding zong hi kei pawlkhat. Ahi zong ta nei thei lo ngiam ci om. Tua leh pawlkhat ten ta li le nga deih mahmah hang ci. Kei bang ta a taktakin ah ei deih dan hi leh ka deih pen ngai lo. Ahi zong ta pasal khat lian mah nei ci om. In ah ka ta deih pen ta pasal thum, ta numei nih hi na. In ah Pasian in ah ama deihna khat a mai ciang hong pia lo hi lo cih pen ka kisam. Tua leh thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah pawlkhatte ngah hi ve maw, pawlkhatte ngen ngen a pin ngah thei lo. I Pasian a pil ngawh maw le, ahih kei leh hong za lo maw, ahih kei leh aman sem thei lo maw, hi lo hi. Thu ngen ngen hang a i ngah lohte pen ama deihna khat om hi ci a, tua tungah i kingak zawhna pen Khristian nuntakna lungnopna pen hi. Amen. Na nget khempeuh a ngah ding kilamen ken, na ngah loh a om leh a khasiat dingin tuat ken. Tua na ngah lohna sungah zong Pasian aw na zakna thusim khat om khin hian a kiu khat ah. Amen. A tua aw na zak lo, a tua na mit in na muh loh mah kalsuan to lai in ci piangthak in ah tha hong pia nuam ing. In ah ko kiangah dena ka gen khat hong zong leng, kum 10 a nau nei, amah pen a nu le pa neu lin le nei. Tua leh ta pen kum 10 a hi mawk in, tate khat tua ka pawlkhat pen amau na neu ahih ciangin khop mahmah uh hi. Tua USA hong tun zong pek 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 sa nga nei man. Tua leh siapa tawh nau kihal nuam deuh un ci kei. Tua kihal nuam cihna teh mawk uh leh khawk nei peuh cin ngaihsun cikin na se peuh. Kei ci kimai ngam mahmah kai ciang tua leh amau zong a tua bel bangbai zong kikhang lo mahmah lai mawk in khawk sam peuh lo piang thei mahmah lo cin siapa teh kei a pai cancan leu lo a pai. A naubu a va kikhap a va kitak pen Pasian in a piak nopte piak a ci maw, a naubu a va gak gilgil na maw nu pen kai hi. Na sia sa veve tua na no kiang kha zong a na mu le no om thei vet lo ka ti ka suak ken maw. Nau kha ken nei ve ne gai ve ne. Pawlkhat te nau nei nuam lua, nau nei thei kuan bang, nasep bang, va kei sen lai sen sen, nei thei tuan lo ci zong om veve. Ta le nau ci pen a te nambat 127 a bang ci, Pasian kiang pan a hong pai letsong ci. Pasian bek in hong pia thei. Hong piak zahzah tawh lungkim ngiat in, tua pen Pasian thupha i ci, thupha simsim in. Mi khat khua lamah nau sawng sawng, nau sawng sawng. Vaimim bekbek zing in nitak vat vat uh ahih ciangin a tawm na. Suak suak ve vua na nek ding na thi uh leh ci. Tate suak suak pen a bawina tawh muak hi den ke. Suak a sim pen suak lai vua na nek ding na thi uh leh hi den ke ding ci tua zong mah tawh. Ci mah. Pasian zia bel kigen thei vet lo. I khop tawh ngaihsut sawm kei ni na. A sepna hong piang bangbang tungah a sia a pha hong piang khempeuh tungah lungdam ko siam ni. Amen. Tua bangah i om theihna le Khristian nuntakna pen hong nuam ngiat ding na lai ni. Kei bang nuam sa ngiat. Tutu ka pawlpi uh buai kei, buai ina. Inn 60 kim pana inn 107. Sagih nambat cian suk ina. Tua le pawlkhat tena paikhia te a kipan a kuamah tekin building kiteng ding. Siapa na khua lamah ka ute bang kei bang phone sung a nuihsan ina. Ka ute kiangah hi ko khuate mahmah le, ko kiangah omte, a tanau omte kiangah, "Nu, na sanggampa sum na ngetnget tawh hong khakkhak tu dong na nuntakna te a kipan melh sum hong khak zo nawn nei maw," na ci sia sa. Ka ute na khasia kei hi na, nang aw nau sum hong khak zo nawn lo nu. Tua kum sum khak pen nang mite hong piak na sak hiam, Pasian hong piak hi, hong pia pa kikhel nai lo, na patau kei vu. Tuni bang kisam cin ni na ka khak zah ni khak ek kai. I nuntakna ah mite na thupha a dal thei ding cih na patauh leh na lunggim ding. Thupha pen Pasian hong leh. Mangmuhna lian 3 a neu 8na ah Pasian in kongkhak hong leh kuaman khak zo lo a, aman khak leh hong zo lo ci. Tuni i nuntakna ah Pasian honsak lampi kongkhak cih pen i vekpi in i kisam hi. Ama honsak dingin ah tuni in ah nang Pasian tawh na kizopna, na biakna tauhluaina tuni in ah bang hiam? Amen. Pawlkhat ten ah, "Oh, na sem pah ding hi ei," ci kei. A diakdiak paikhia lamte pan a ci kei. Zomite hangin ah hih ciang a tung hiam ci mawk uh. Zomite hangin ah no innkuan pastor te a nungta hi uh teh ci deuh mawk le nusiat hong suah hong thuah lai uh ahih ciang kei zong feel mahmah sam ve, Pasian nasepna ka zak ci lah ciang. Pasian hangin hih pawlpi tung kici le za nuam ing. Pasian hangin ah ei teng a nungta hi ci le kiza nuam ing cih kawmkal ah tawh hong kinkhiat lian teh. A mai ngiat vua, kei ngiat dingin ah guai, ko innkuan nuntakna pen Pasian hang hi. Hih pawlpi pen phuh cih a kipanin ah tua kam tam deuh teng bang zang mah a hong tung deuh teng zong hi le lo cin ah, hih pawlpi pen Pasian phuhsa hi. Zomite hang, mi vom tiang, mi kangte hang hi lo hi, a nungta Pasian hangin ah a ding zong hi ka ci hi. Pawlpi khawng maw, i pau kibang teng, ahih kei leh i beh teng, i phung teng, i khua teng om hangin ei pen a ding zong hi. Nga cih kha ko le tua pen Pasian dah mahmah kha sia, a beisak thei, hong vat man thei Pasian. Pasian hang hi ci dingin Topa'n ZBCM pawlpi Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Ko unau, ko khua, ko tui, ko pau kici ngum khawng na ci peuhmah kei un. Ko kiangah tua thu piang. Ei mite pen a u a nau pawlcing khat, a makai deuh khat, upa sem kei khat, maw sia sem kei khat hong tung leh a lanta piang tai ve. Nidang a Tulsa a piang teng pen hua lam hong leh pian tun pen Tulsa dai ta nai lo. Dai pawlpi khempeuh a khangin mu hi. Ko kiangah tua huhau thusia pen hong tung in ah kikhen. A bangbang ahi zong a khua lama gamtat sia ahi zong, a omna gamtat sia ngei khat, a u a nau khat hong pai leh a beh teng maw, a khua teng maw bang khat hong dial luihlui. Pawlpi lian ziahziah Pasian thupha tawh ko pawlpi masa ka hih mah bangun thupha in kong sim kik teh. Pawlpi nau zaw inntuan kum simin nei ka hih manun ah, Seven Day le RC tawh kigawm pen nau zaw inntuan kua bek nei ka hi. Ko kiang pan a pai khia sia. Ko pen theology a company pi hi uh. Pasian thupha hi. Khat zong a tho zo lo tam lakah kua bang hong tho khiasak zo Pasian minthang ta hi. Ahih ciangin a mi a tawm bang, a mel a gawng bangin ah, a upna lianin a sungah hong pa pen nasa mahmah ti lo mung bawi hi. Amen. Tuni-in ah David in ah Goliath tawh hong kilai sawm celcal mawk in, tua in veng vang kei, ui uksa na hiam Goliath in a cih teh. Pepeu cia nang gol ven val lel. Na tunga pa mu lecin. Phi hong ci phei le zong zan thei ni teh, hi mai ahi ve maw. Tuni tak pen na gol a kitan ni e. Pu Liat ci. A gol a tan nai a tan nai dek suai lo a gal lam ah ka ding lem lo. Ahi zong upna takpi tawh lungsim kitamzan in a muang in a, aman sem thei, aman sem thei ci. Pasian in a amah telsak ahih manin a, a telsak David in a Pasian muanna takpi tawh hong cih teh, Israel minam hangin a, a gal zong hi kei. Judah suan ahih manin zong hi kei. Tuni in a, a nungta Pasian amah mimal in na nei kha, amah tungah na ding kha, amah na muang kha ahih manin a, tua amah nei amah muan Pasian in a David pen guallelsak lo hi. Amen. Tuni in ei teng biak i Pasian pen David a na biak, a na gualzawhpih, a na tonpih, a na ompih Pasian. Tuni dong a kikhel dek suai lo, a kikhel ngei lo ding, panna le tawpna nei lo, Alpha le Omega Pasian, a nungta Pasian i khut bengna tawh pahtawi ding hi. Amen. Ka pawlpi uh teci hong pang leng, inn sawm le inn sagih ka ciah, ka hih uh teh lungsim na veve. Tua le ka lawmnu pen Zo lam hi na. I minam mun, min, i minam min lian a Zomi cih ko bel a na buai hi na, dangte bel buai peuhmah kei hi na. Ko a pen Zo le Zomi hong kaih ciang uh a tua hi na. Khat lah ka sung, khat lah ka pu, khat lah tem, khat lah ka pa hi na, tua kawmkal ah ko nupa kikal a dingin leitung ka pian zawh uh bel mailam zong tua bang haksatna tuak in um nawn keng. Zomi cih ciang ka cih ka koih sawm teitei uh teh Zo khempeuh pen kinil mang sawm hi ta. Inn sawm val deuh. A Zomi a ci bel tam zaw a kei a kipan. A Zomi va ci leng tai ding cih thei sa. Zo va ci leng la kui nak ah a kingah dek suai ding lo mata. Ei a minam pi zaw deuh ing a ci taktak te kei hi ciam maw. A va ci suk ding lai si lo. Ken ngaihsun ve. Hih mun san a i minamte bangbang ahi zongin ah, i tu i ta, i u i nau, i sung i pute mah hi lo hiam? Zo a cite in ah, Zo pawlpi thu om napi in ei hong bel teitei, nambat khatna hong ngaihsun ding ci kai. Bang hangin hong bel uh hiam? Tuni census vai in ah Zomi le Zo cih i buaina hangin ah en sukha cih pen hoih lo hi. I vekin hong huap dingin ah, a lamta Zuzeto-te khauh pai lo uh teh, Zo lam a dingin ah, Zomi innkuan a cite khauh pai lo uh teh, ei buai zong kul kei, Pasian in tonpih ta ding hi, i biakna pen biakna mah tawh buai ta ni ka cih ciangin ah, lawmte a sung lamte kum ta hi ta. Kei ka sungte kum, Zomi mudah pa, Zomi deih lo pa hong ci. Ei la, Zomi in tawh kisai bang la ka phuahte, tun zong saleng zong ken zong ka thangahna om, a thangah lo hi peuhmah lo. Ahi lua, ahi zong kha mit tawh ka etteh, Pasian huang sungah deidan om lo ahih teh i vekpi in om khawm leng ka cihna tawh ka gen, kisang zaw lo tawh bang haksatna om tawh teh, a tawpna bang hong piang hiam cih. Bil bel hong haksa piante ta mah, inn sawm le inn sawm inn kua sak lo ci. Building pi khat, ka mawlgei pen 2000 ahi ve kha sin. Biakinn man bek, tuisa misa bangte pah nai lo. Missionary li nei. Mun liak lo mah. Kei full time, 2010 pan. A san a ningning a beina tam mah. No dan a, zin suk zin tawh khat le nih zong hong bang ciangin ah, ci ningning, nau suak mah i a tong, dam lo mah teng tawh pen, sum pen, a bei siset pen cin mai ni. Tua kawmkal ah haksa in, tua le ka nupa aw kikum in, bangbang ahi zongin ah, Pasian deihna om lo hi kha, hi kha in teh, sung e, ka cih ciangin ah, i nupa in ah mun khat peuh pai dingin, pawlpi member khat peuh lut lel dingin ah, i van teng zong hi ci piak lel mai ni in ah, ci a, nambat a tawpna ah ka nupa aw thu ngen ta ka hi. Tua le lungsim tamza. Ka pian zawh in a zan khuavak ka kah pen tukum hi mai. June kha ni 1 ni zan khuavak i mu thei lo, June kha ni 1 ni lian mah lawmte a kipan uh hi ci mai ni in a tua minam min tawh. Misi nu bang ai ve, inn 50 val bangah seh thum suah seh nih a taikhiatte bel misi nung lian a dai mah. Ka music tum ka pattah tah teng uh, a kei a kipan pattah to a sa teng. A nu a pa paite amau teng pai tai cia khat zing ciang nu le pa nong kizui. Tutung pawlpi kikhen pen tutung bang feel hiam cih leh, nu le pate i ngaihsun siam kei, i utna khat ah i tai ziau pen i tai nau a kingai mahmah nuam a sa kha suan bual lit lit teng in ah kizui li li tu nu lopi piak hi tui nam tui tawh. Tua pen nu le pate tungah tua khai ci pen a bangci mawk hiam, Pasian a lungkim hiam ci-in ah a lata ah pawlpi puhna ah ka feel mah a thu khat hi. In ah tua le Pasian hong sik toto in ah ka bil uh hong ci mawk ngai ni tuni dong. A sawt loin kiteng ding hi, mate nei ta ding hi, hong ci uh pen a kuang a tek in ah hong lip kham pen Pasian hong tonpih. Inn 17 in ah khat veivei tul nih tul thum mah kalsim a a ngah kai ve. Koi pan lut hiam, exercise mah te hi ung. Tuni in ah Pasian hih theihna i muh khak loh teh i haksatna, Pasian tungah i koih khak tehna khempeuh i letmiauh na phun tam mahmah. Doctor Yonggi Cho in ah biakinn lam na vision tawh Pasian in hong hopih in, biakinn lam in ci a zawh kuan pian in, Paul in ah i bil tam tawh lua hi ci, pawlpi mi honpi khat in taisan. Lungsim kitam sa lua, Korea pastor pa. Topa tua kong thungetna nong dawn kei leh, nong hopihna tuni ka zak teng a sih ni hi ding hi. Na aw ka zak leh ka nuntak ni, nang na ka sepsuak ni ci hong gen ta, ta inn sang dawn khat a hong thu ngen. Khamtawng pau a thu ngen i a, Pasian Kha Siangtho in hopih. Yonggi Cho aw, hih pawlpi nang a na sak leh kithat nuam ding hi teh. Hih pawlpi a lam hong panpih kei ka hih manin ah, hih van ke khempeuh ken tavuan a la thei lua hi, kei nong muang hiam ci aw a zak teh hong kihei kik a, Yonggi Cho pen tuni dong pawlpi lian mahmah khat, minthang mahmah khat in Pasian tuni dong zang dinpih hi. Amen. Tunin ute naute na nuntakna ah na letmiauh pawlkhat om kha ding. Letmiauh dek suai ken, a kithat nuam pawlkhat om ding, en pau thei lo, mawtaw nei zo lo. Ka nu ka pan mite bangin ah phone na hong leisak zo lo, tua te pen tua ci dek pau na thei lo. Ci-in ah nu le pa nangawn tungah i khasiat hun. Ai kei le siate, kei bang khat vei Mangpa tawh kamphen sak bawlbawl in ah, nidang ciang tu laitak ka sermon zel pen state ah ka worship ka pai ciang, tua i hong a kum mahmahte, tu zawh kum 5 te a tate hong khang ding in ah, ei kamphen bang peuhmah hong ngai nuam ding dek suai lo. Tuate amau le amau hong ding ding. Mi huh in ah ka pawlpi kitam lo ding leh, mi huh mabangmah in ah, nungkum, nungkum sawm, nungkum cih khawng ka laibu ka et kik pen a puai min pek a, a bang leh a si lo pek kai ve maw ka ci a, dim niuhniuh. Mi huh in ka pawlpi kip ding leh, ci le sa tawh panpih in ka pawlpi a kip ding leh, ka pawlpi uh kip in ah kho ding hi. Tutu Pasian bang hopih a ci a pawlpi kipna pen ci le sa tawh hanciamna tung hi lo in ah, a nungta kei hang bek in ah a kip a paisuak kik ahih manin ah, mi huh zawh hang in ah, nidang in ah ka pawlpi upaten kum thum ka na niang zel bang hiam cih leh, i pawlpi ah social worker khat koih ni, mi a huh ngiat ding, tua hi leh i pawlpi khang mahmah ding hong ci-in ah ken na nial den hi, tua thute ken mu khawng ka hih manin ah, bang hang hiam cih leh, Falamte nong koih, Khalkhate nong koih senpi vet lo. Kum khat a sep kei teh a hual ah thum, ahi lam thu, mawtaw, mi tawh va accident, pawlpi la bawlsak zo tua lo cih teng tawh kikhen cakna nei uh in ah. Pawlpi pen ci le sa tawh huhna tawh kip ding sa kei ni buai, Pasian hang bek tawh hi ding hi, tua tungah i kingakte hong kipan ding hi, ka cih pen hong tangtung takpi in ah. Ka gen nopna sum le pai tawh i huh zong om tek in teh, ko bang tua huhna tawh hi leh a taikhia lo ding tam. Mun dang ngiat a pai lo ding zong tampi tak om kawmkal ah, hih bang a om teh pawlpi cih pen aw, ka pawlpi ka lam ding hi Jesu in a cih mawk pen, amah mah i lamsak kei leh ei kigim lo ding ahi ve maw cih pen Pasian thu tungin ah tawldamna vansanna kei tungah hong piak khat hi. Amen. Hih pawlpi pen Jesu tung bek a kinga ngiat dingin Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tua leh ka pawlpi uh Pasian hong tonpih tuk, hong tonpih tuk pa na. Kei pen tuna ka missionary li teng mah zong tu Pasian hong ensak zong. Tua leh bang hi lai hiam cih leh, ka bil uh zong tuni dong Pasian hong cingsak zong. Kei pen hong kinusiat cih leh na a sawt lo company lut kik ding hi a, sa sai a kici pa pen Pasian in ah tuni dong mah pawlpi tung panin ah hong etna mah uh tawh tuni dong full time Pasian nasem mah in ah hong dingsak zong. Bang teci pang lai ding ka hiam cih leh, ka inn bil pen a lamdang dan Pasian na a thei dan. Missionary li phiat ding ut lo lo ka hih manin ah, a missionary lite i khasum zah pen kei khasum ah ka hiam uh ahi ni. Lawmten bel missionary teng phiat ding, paumelh ding zong om zong kha hi lo, hi lo, hi zong hi lo hi ci. Upaten gen ahi zong mission i koihna nung hangin ah i pawlpi cidamna om ahih manin ah kei a hiam ding ci hiam in ah amau en suak ci mai ni. Mai kum lam ah bel bang ci ding ci thei lo. Ahi zong vekpi in phiat ngei kei lo in ah. Tua leh tutung hih mun san a kong dinte hong pai lo dektak kai hi zen a pi khat bang hiam cih leh, tuma kha khat ma in ah ka biakinn vot, khuavot hong kipat cih lian in ah, inn pua a paih lai khempeuh ka aircon uh tawh kisai a kizom paih lai tawh paih lai a sante, paih a sante. A kua gilo hiam, a kua mi kua sa hiam, ei a hi phial hiam, mi a hi phial hiam ti khang in ah kua khut mai hiam? A vekpi a hong tehtansak dikdik un a vekpi a susia mawk mai. Yakun kihong thei lo, mi ta kihong thei lo kawmkal ah. Kei la kong hual zing, vanleng le man lei khin. Tua le bang ci mawk ding ci, nak phot lo mah vai ve. Tua laitak a Atlanta 30 ciang a phak le, 25 ciang bang hong phak teh, bawl lo theih lo hong hi ta. Dai kai ding, tua teng hi ding ciang mi konte koi puan suk tai to tai. Kal nih sung zingsang nai 8 a vot mahmah a lonin kal nih sung tua dan ka om teh, ka mai khempeuh hong lip mang, ka muk khempeuh hong mei ma hi na. Hi teng bang kong pai ni ta. Thungetna a dawng Pasian pen tutung ngiat a lettui a ka mu hi. Kong pai khatvei, kong pai ni ding ni ta ken a hi pen gol mahmah na mahmah ta le hi ka nuai a hi khempeuh hi. A lip teng bel damdam a hong hi, hi pen na lo mahmah tawm pau le ka sian ma, la sa zo ding tawh kisa bang, a kisa peuhmah lo. Ina, thu ngen ina Topa, na thu tangko ding tu sa nong deih leh, tu zanin hong noptawmsak in, a zing ciangin thu ngen Topa, thu ka nget ngiat pen Pasian ina, ka ihmut sungin zan ni ina, tua ihmut ciuciau ka ciansak mawk ai ve. Amen. Hong puak Pasian, hong damsak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua hang bek tawh hong tung zo a kimu thei i hih manin a Pasian deihna om ngiat hi cih pen tuni-in a kuamah tekin a accident in a hong mawk tun hi lo hi. Ama deihna bek lian mah tawh hih mun sang hong tung ngiat hi cih pen tuni-in a teci ka pan nopna bulpi hi. Na khempeuh Pasian hong bawlsak hi teh hih mun sang hong tung in a, hong teng a sep ding teng zong Pasian hong sik ngiat. Tua leh Mikangte khat hong pai in a, hih a ki-at tan teng pen nidang a zong ka sap zel, ka sap zel khat hi. Tutung a pen bang ci hiam cih leh lungsim tam zal lua. A susiate lah a zuak hi pian le zong 20, 50 ka na khol loh ding hi napi in bawl ding ni ci leh commercial ah, tua free on cih a bang teng ahihna uh pen tul thum tul li a bei didi se ne i bawl ding ciang a pai a bang a le tha teng tawh lungsim tam zat kei, bil ci ngei cia lungdam ko liamliam pan a maw cih teng tawh zen napi khat om in. Tua le a Mikang pa ka sap teh, Pastor Mung aw, patau ken. Ka nasepna pen seh thum ka sum ngah zahzah ka suah hong ci. Seh khat pen ka pawlpi vok ka pia. Seh khat pen ko innkuan, a seh khat pen tua danin ah mi a tawntung a haksate, a kua pawlpi kua pawlpi ci thei keng. Ka mawk bawlsak dan a let kha la lo liam ma ka hi. Tua tawh hong hihsak ning Pasian hong ci ci uh. Amen. Amen. Pasian na seh thei mawk ai. A hoih ngiat Pasian. Amah tungah kingah leng hi thei ngiat, nuam ngiat. Ina hong cingsak, hong cingsak to ina Pasian hang bek tawh hi ciang kikalsuan to hi ci. Tua thakin ah teci hong pang. Lai Siangtho lamah lut to ni na, tuni na Pasian in a thakin ah tua hopih, Sabbath hong hopih ngiat ding cih pen ka ki-apna, ka thungetna khat hi ci tuni na thakin ah hong zasak pahpah ing in ah. Zan nitak panin ah ka sermon ding pen thum kitu in ah. Pasian thupha tawh full pan zong khentat zo nai lo. Koi pen hi ding hiam ci. Tua le den in ah Pasian in ah sermon tampi hong pia ahih ciangin ah mun khat thu ka gen ding pen a kituh tam mahmah hi. Ina tua le pastor, Pasian nasemte mah Pasian in ah na na lawng zel kha in teh cih mah tawh ka tuntunna ah koi pen sa a kituhte gen tangtang hi. Sia Mang, i senior pastor pa na tuni na hih teng kituh kei ve aw, den in ka tut khit in ah siapa kiang ka cih leh koi pen hong telpih thei hiam? Ken tel zo lo hi. Ka cih ciangin ah siapa in thulu thum ka genna ah tuni na amah mahmah in ah kei khentat zo lo. Pasian hong deihsakna thum bang a om kawmkal ah siapa tawh ka na khentat uh tua thulu kikum ding hiam? I thulu ding in ah Pasian san thei biakna tau cih thulu tawh tuni in ah tomno khat kikum ding hiam? Piancil a lian 4 a neu 7 kikum ding hiam? Piancil a lian 4 a neu 7. Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Luka a lian 16 a neu 10. Luka a lian 16 a neu 10. A tawmno ah a diktatte pen a tamah zong diktat uh a, a tawmno ah a citak lote pen a tamah zong citak lo uh hi. Luka a lian 16 a neu 10. Hih gel bulphuh in ah Pasian thu tangkona i maban zom ding hiam? Nambat khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna ah Pasian san thei biakna tau cih se ciangin ah kidong leng i gen nop tam mahmah tek ding hi. Khat ta gen leng Pasian san thei bang a hiam, biakna tau hong ci leng pawlkhatte in thungetna a ci om ding, lungdam kohna a ci om ding, piakkhiatna a ci om ding, mission khahna a ci om ding, ahih kei leh biakinn pongman paina, ahih kei leh innkuan ki-itna a ci zong om ding, ahih kei leh midangte itna, midangte tawh khaici tuhna a ci zong om ding hi hang. Tuni in ah tua tampite kawmkal ah ken kong teel thu li kikum ding hi hang. Nambat khatna, limtakin Pasian tawh kizopna limlim ahih nak leh limtakin sem in, ahih kei leh limtakin hih in cih pen thu masa gen nuam hi hang. Tuni in ah i Lai Siangtho sim masakna ah Piancil a lian 2 a neu 7na bang hiam cih leh, limtakin hih lecin nang hong kisang loin om ding ahi hiam? Tumta le nau ahi zongin ah i pawlpi mite khawng maw, tua hong hih pak ding pen bang hiam cih leh, a lungsim takpi tawh hong sem maw hong sem lo cih pen i mit in mukhe lialia gamtat in ah, pawlkhatte in ah hong kisawl manin ah a sem om a, pawlkhat upa ahi zong khangno makai, nupi makai pawlkhat leuleu panmun i neih manin ah biakinn a tung tam mahmah hi hang. Panmun nei nawn kei leh mai kum a tam a bei ciangin ah inn a ngak pah ngiamngiam pen Zomite sung makai tam lo mahmah hi. Na sep lai-a na cih tak leh tua mah bangin na sep loh ciang zong na om zawhna pen, na sep lai sang na om, na sep loh a tua bang na cih tak zawk semna pen na thupha a kipat zawk nang cih pen mangngilh ken. In ah, praise and worship makai seh in ah, a kiseh li ni lian mah khut lam tawn lian suk lian to lian limtaka la lem cih zong om. A kiseh ni lian mah limtaka tum cih zong om. Ute naute, tuni in ah panmun hong kiseh, hong kiseh kei zongin ah, phatna ahi zongin ah, biakna ahi zong, biakna ahi zongin ah, na tuntunna na om omna panin ah hong kiseh ni-a na lungsim pai bang lian mah lungsim man tawh Pasian biakna tau lui in, Pasian in tua biakna tau pen nisim hong sang, hong tonpih in ah hong gawksuaksak lo ding hi. Ei pen tua hi lo, ei mi sungah ka muh zel. Tuna kum 7 bang pastor ka sepna bang mu zel ka hiam cih leh, upa a kum 1 khit kum 1 a khek om, kum 2 a ciang a khek om, kum 5 om. Tua kawmkal ah ei mite pen bang hi se hiam cih leh, upa pi maw, lai a pi maw, a makai se leh khat le nih, amau tandan bei lo hi ciang, ei hong lehdo pian maw, ahih kei leh pawlpi khat, sia khat, a lunggulh khat peuh samin pawlpi kipan cih pen ko a lantang lian tam mahmah hi, ni nih ni thum. Hih ko zong om mawh lo ding. Nang pen, nang hong sapna pen, nang upa, ahih kei leh Pasian sungah citak pawlpi member khat zong hi thei hi. Nang hong sapna pen, nang sep loh teh, i siapa hong thuai cih na huat ding ah, pawlpi phut dingin ah, nang pen Pasian hong sam, hong sam lo cih na khentel kei leh, nidang teh, na pastor nu, na pastor pa, na khitui luansakna a gah pen nang nung at thei nai ve. Tua pen i Zomi sungah i lel mahmah tu laitak hi. Pawlpi bangzah takin hih zah in ah pawlpi tam hi hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, mi pen makaite a mawhsak den zong om leh, i makaite cih bang pen zui nuam lo, thusim lo maw, neu muh maw, ahih kei leh gensia maw, cih i hawmthawhna teng hangin ah, kei kipan ning e, kei zong a sem thei hi, cih lungsim tawh i gen pahpah man, nungzui kisin ngiat lo, siam ngiat lo hi manin ah pawlpi tampi tak pen a piang ziahziah hi ve. Pasian sapna za ngiat lo, Lai Siangtho sang a kah khempeuh zong Pasian aw za ding na sak dek suai leh, Lai Siangtho sang ka kah lai in ah ka sang naupangpi pen a kilai vengveng in ah kihawlkhia tam a, zawlkai in ah a kihawlkhia zong om a. Tua i et teh Lai Siangtho sang kici, kah kici khempeuh pen Pasian hup in ah aw a za zong hi dek suai lo hi. A sang man ciangin ah a ut dan in hi in ah, Malaysia ahi zongin ah, India ahi zongin ah, Kawlgam a ut dan in ah, Pasian nasem i ngei napi in ah, a ut dan in ta in ah, hih teng a tun teh kha thu a sang dan in ah a kinei zong mi tampi tak Pasian nasem hong tung ta hi. Kha thu a sang dan kinei leh a pawlpi mi kha thu a sang taktak ten, ei siapa zong sang ta ci a, a tum tham in ah pawlpi member nih man in ah a kinei minister USA tam mahmah ta hi. Pasian in kei pen siangtakin hong telsak in ah ka haih ding ci hi. Tungtham kineihna Pasian deih vet lo. Kha sungah sang takpi na hih leh tua a hoih pen hi. A sang lo a tungtham tawh member deih man, pawlpi khantoh ding man a, a sang na kineih, neih dek suai pen Pasian in a deih kilkel lo hi. Bang hangin hih pawlpi hong gen ka hiam cih leh no a tua cici hi lo ing a, tu-in ah online ah zong ki-en ding, YouTube ah zong kikoih ding a, a na ngaisawn mi tampi teng, pawlpi tampi tak le i minam tampi teng takte a dingin ah tua pen a tangko ka hi. Pastor na zot ciangin ah kua Pasian sungah om hiam? Hih pawlpi kua thu nei ding hiam? Pasian aw a za, tuate in thu nei ta hen. Kiguak suak lo hi. Amen. Dinmun i neih manin ah kei teng a lian pen hing cih tawh hi zaw loin, nang ken Pasian aw i zak leh amau zong hong zui uh hen la, Amau a neu pen in Pasian aw ken za veng aw, mai, thu ngen ni, tuate in va pai ni om cih kiau le zong Pasian aw hi ve ci kilom zuih ngam ni, tua gualzawhna om ding hi. Amen. Hih zahtakin ah tua kammalte pen haksatna ka tawh ciang ging khia pan hi. Pasian aw siangtak ka zak ka genteh, Pasian aw siangtak a zate Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak ah amau thu bek thu sa kici hamtang hi. Kei zong amau thu bek thu sa kici mun in email ngah mun mah hi. A kua a kua hi. Pasian aw i zak nak leh ei thu ci hi zo lo in ah, amau Pasian aw i zak taktakte cross kammal April kha 14 ni, 2014 ni, tak nai 7 le 37 ka zakte mi aw bang zahtakin ah a ciang ziahziah, ko teng hi ve aw, kha sung hong pia, ko lamah hong ging zo in hong kici kawmkal ah Pasian aw ka telna bang hang hiam cih leh mi aw tawh teh thei ding hi lo. A vanglian Pasian aw i zakte leitung ci le sa tawh kiteh thei vet lo ahih manin ah, tua tawh kei cross kammal tawh tuni ka pawlpi a ding ging keng ka hi uh a, hong sanpih hong pompih teng inn 10 le inn 7 tawh a ding ka hi uh hi. Mi a tawm a tamin tha ka ngah, tha ngah lo cih bang ka om kei a, Pasian aw za thei lai, Pasian hopihna tel, Pasian in hong ompih cih tel ka hih manin ah, tua mun sanah ka lungsim nuam in ah, ka tha kham in ah, tuni dong pen ka maitai zo hi. Ute naute, tuni in ah pawlkhatte, khangnote, la makaite a kipan music tumte, nupi makaite bangte kuate hong gen ding. Upa makai dinmun na sep laitakin ah nang pen tep le mawm a kipan tua sung nangawn in na kidek zo kei le na sep lohteh gamla mahmah hi. A mi a sa qualify ngiatte kitek ni ci leng pawlpi khempeuh ah Lai Siangtho kal bangin ah a qualify pen upa a kim ding tengah zong nai tek suai lo hi, USA ah ka tel siset hi. Sing om lohna gua kizang cih dan mah in ah i kaihtawm tua tek mah hi. Ahi zong tua hong kikaihtawm sungah kei Pasian hong teel kha a deihna khat om ding hi cih tawh na tep na muam, na hanciam zawh lohna, na hap duaiduaina, na kikimna sung panin tu sungin ah kei Pasian tawh ka kizopna ka man ciang ahi kei leh a kikte pai nawn kente cih a khuan a zi khat lak sawm inla ka tawh hong ding lecin upa nasep kawmin nang pen kha mangthang panin ah kha mangthang lo zong a suak thei te, lungneu vetvet. A tua danin ah a mangthang na om uh le zong lungneu ngiat ding. Pawlkhatte upa semsem in a gupkhiatna hong gen dih vet ci leh a gen thei vet lo ding leh na sang hiam ci leh ka nu na a neu, ka neu lai hong gen, hong gen mah in tua na a piangthak dan a om hi uh a ci mial maw khong tam mahmah hi. Na kitel nai kizum se ken. Class a pi Suan Lian pen a lungsim siangtho ka sa ka pahtak bang hiam ci leh Suan Lian pen Tedim sakol lam panin a khang kei in ah, a la khum khawng hong zong kha sung a bual ka sak mahmah in ah, Kamno tawh gospel ka pai ciang mah pen Pasian thu tangko lawmte gel tawh la sa, amau gel a suahtak uh le teci bang cin ah, Kawlpi dung sung Tamu phei teng khawng bang a vik kei kai phi tung nih le thum li nga ci. Tua le Suan Lian pen lungsim siangtho ka sak. Malaysia ko tun khit teh nang a lam phu masa den mah hi teh ci in ah, ko vai khat peuh ka phut khit teh Suan Lian pen amah ei makaipi lungsim cih peuh amah pen nungzuitu dong a kiniamkhiat mah bang a tua lungsim nei ngiat zong hong dem sawm ngiat lo. Ei zong a siam zong na a diakdiak la lam bang mu hi ve hong dem peuh mah lo. La dong kha sak ding lo hi na lo. U Mung Bawi bang sa dih a, ai ka siam Mung Bawi bang sa dih a, tu hong koi ciong ding ai vo ci ding ai ka tu dong ka kimu si. Ai zong in ah, amah na Malaysia a tun ciang in ah, tun gupkhiatna, ka kituiphum lai in gupkhiatna ka kitel kei a, Malaysia siate khat in tim tawng gen teh, tua ka kituiphum khit teh a piangthak pan ka hih lam tun phawk ing, tun phawk ka hih teh, tui hong phum thei ding kua hiam ci in ah Malaysia siate khat kituiphum sak kei maw kai ve, ta a nih khit hi. Pawlkhat hi leh kizumsak dingin kei mi mai-ah ding te khat hi nge. Ka khaini muak, ka tuibuk muak, ka zatep ci, ka bia dawn sim. Tua bang tun kei ka phiat nadingin ci hong gen ding zu buai e ci khat hi hi. Ci dek suai loin lawmpan siangtho takin Pasian mai le mite mai-ah tui kiphum cih pen vantung gam tun nang hi lo. Jesu pa le Gumpa na sang taktak hi teh kituiphum hi pan a. Tu laitak Jesu pa le Gumpa in tui na kiphum laitak a sang nai lo na om uh leh tui na kiphum khit zenzen hangin ah siate kei a sawt hang upa ka sep hang na ci mai un la, na kiphumsak hi mai un. Tua pen Khristian nuntakna kalsuanna man hi pan ahi. Ahi zong tuiphum khempeuh a gupkhiatna ngah ding lam pai leu cin ken i Zomi khempeuh bel vantung gam tungsak nuam kai ciang a hong phum ding hi. Ahi zong tuiphum tawh vantung gam kitung lo hi. Ahi zong Jesu mahmah in ah ama khikha a zui hi manin ah amah nangawn tui a na kiphum khit i muh teh ama sep bang a sem dingte i hih manin ah ama khikha zuihna tawh a kiphumte pen i hi. Tua ahih manin ah kitel lopi in ah hong gen hi cih pen tuni in ah a diakdiak in ah kha sungah na bual le zong, pawlkhatte pulpit tungah i biakinn sungah kha sungah bual a pua pek na ah, ua siate nong mu kha sim tam maw ci a, a kidapsuan tam mahmah thei. Tua ci ngiat lo ding nuntakna, Pasian santhei biakna tawh a limtakin ah hih lecin. Ute naute, tuni in ah sawm a khat uh nong tunpih uh, i pawlpi in ah si le uh cin, sum khia lote a beisa in ah ko kiang lam bang hi in ah, ko kiang bang tun bel tua ci nawn kei uh in tun na khempeuh a thak a hi leng ai. Sumpi nong khiat kei leh i it zawhna pen kei lo ding cih launa tawh a khia om thei hi. Ahih kei leh siate nong gen ai ciah a na mu tawh a khe phei pong kha khat a khat vei khawng a su phei mual ma zong om thei hi. Tunin Pasian na biak pen ama tungah lungdamna takpi tawh na sawm a khat, na sumpi, na citpiakna, na anpal, na khutpha, tua dong takah nong tawina pen mi hong sawl man maw, ahih kei leh nang mi mai na muh nop man maw cih tawh na khiat pek mah leh nang pen a sum hi zawsawh ni teh, tuate tawh thupha om khol lo ding hi. Hi uh buaina. Ahi zongin ah Pasian tungah lungdamna takpi tawh Pasian tawh ka kizopna hi, tuni-in ah ka piakna pen tuni-in ah aman a tapa taktak hong pia hi lo hiam cih lungsim tawh nong pai nak leh tua pen Pasian in tuni-in ah a santhei piakna tau na luina in ah hong ciamteh ding a, na sumpi khiatna, na piakkhiatna, na sepkhiatna pen Pasian hong buaksuaksak lo ding hi cih tuni-in ah Jacob in limtakin ah ankuang a lui teh Pasian lungkim bek tham lo in ah a pa lungkim ngiat ahih manin ah thupha pia liahliah in ah, na khut zut leng na ua dan hi mah ve aw, cih theih pipi mah in ah, a an limsa limtak a lungsim takpi tawh. Tua leh ka pawlpi mite kiangah a beisa kum, kum nih lai-a ompite kiang ka gen hi. Siate le pawlpi kizopna a khat hong gen nuam hi. Siate pen an i vak ciang nangawn in ah lungsim takpi tawh a nei a neite zong a huan siam kei zong hong na sam innkuan bangkuate inn ah ankuang i va um leh panmun a neih man maw, bang lo man maw cih khat a hong na lui mialmual, gospel neih man a ei pen a nungzui khat ahih teh pia sam ni cih tawh hong pia. I an hai sung kawmin kei bang ka an hai ka val ma in ah ka feeling khat om thei ahi ve tawh. Siate an na vak na muan zong na neih na neih loh tungah kinga kei la, tua na vak teh lungsim takpi tawh, aw Pasian nasem, Pasian sawltakpa, siampipa an vak kha ding ka hi a, vantungmi an vak kha ding ka hi a cih lungtang, kiniamkhiatna lungtang le itna lungtang, ngaihna lungtang takpi tawh buhcim bekbek a lui zongin ah tua mun san ah tua ankuang pen Pasian thupha pia hi. Amen. Tua ahih manin ah upapi sem ing, ahih kei leh lai-atpi, ahih kei leh khangno makai, nupi makai sem, ahih kei leh gospel nei gawp ken khat bekbek an nek ka sak kei ci a na muh dan ahih kei leh tua dan in ah a na lel pian ta na hih leh pen tua pen namtui lo hi. Lungsim panin a phulkhia velvel makai pawlpi mi khempeuh tua pan ankuang lui khat bek nangawn i sep nak leh tua munah thupha om a, tua bang hong kiluikhiat teh i kha khat in telpah ahih manin ah lungsim khempeuh sung cian thupha, siaten thu khat vei na lu tungah hong nga maw, khat vei kammal lungkimna an kam tungtawn in ah lungkim ngeungeu na kammal hong ginkhiatsak phei pen no innkuan bangkua a dingin ah ni khat kum khat bek a ding hi lo in ah na tu na ta khang ding uh a tua pen thupha sawi hoih mahmah khat leh a khang, a khang in ah a nungta thei thupha khat i luah theihna hi cih pen tuni in ah Pasian sathau nipte in thupha hong piak pen lungkim takin cih khawng pen a thupi mahmah hi ci. Biakna tau i huihna ah tua pen a thakin ah tha hong pia nuam hi. Nambat nihna pai ni in ah hoih takin gel in cih pen tuni in ah hong hanthawn nuam hi. Denin ah i budget khawng ken zong na na en ta leh i building fund cih khawng, teng khat val bang cih khawng na hi ciangin ah a mi zong tua zahpi in ah tam zeizoi sam hong kikhawm zo lo zong pawlkhat om in cin ah tua zahpi zong hi hi sam nai lo napi hangin ah tuni in ah sawm a khat a diakdiak sumpi khatna pen nambat khatna i sawm a khat pat hi zaw hi. A dangte pen a tua manin panin ah pek khat lai bang i muh leh tuna ko kiangah hih pongman sumpi hong gen ning ning in ah tu ciangciang tuni zong den dong na gamta tai na kisuang ken la nong thei king in ah ka tuntunna ka deihsak a ka gen pawlpi khanto ding leh thupha san ding deihsak ka hih manin ah sawm a khat hi lo sumpi pen gen nuam hi. Bang hiam cih leh ka hih ci ngaihsut kikte 2001 pan hi ngel a mi tawh ka khentat teci hong pang leng i pongman sumpi pen tua lai in ah kei zan kong a sang ka hih manin ah sang sa kum sung a kikhia zo lo lei bang kisisi kawmkal ah Pasian nasem khat in a sermon a thuhilhna khat a va ngai kha khelkhel kai ve, tua pen ken kei a ding a la, ei mahmah hong sukkhak hi napi in, khat veivei Pasian nasem khat in sermon hong nei a, nang a nuai pan pulpit nuai pan tupa tung pan ngai in. A diakdiak ei a zinpakten bel kei hong kawk ci kei sam uh cin. I pastor te diakdiak in i pawlpi mite nuntakna tawh kituak i gen khak ciang pen kei pen mipi lak hong sel phopho hi ci a, a na feeling, a na om kei, a na ngaihsun kei om thei hi. Tua bang hong om le mailamah no a mipi lam pan bang na ci ding na hiam cih leh, aw kei kisapna tak mah Pasian in tunin hong genkhiasak pen Topa lungdam sing kipuah ta ning ci a lungsim mah tawh na na san theih le na innkuan bangkua a khangto ding hi pan nai ve. Ei bel tua hi lo, sia pan hong cici pian maw, den kei pawlpi dang tai dang hoih hoih in te ci pahpah maw. Tua dang dan hi lo. Nang hong huam khak na cih nak le nang kisap lai manin tua pen nang pen tua munah kipuah phat sawk pah ding hi te. Tua pen phiatlan a hoih penpen, lamsang penpen, Khristian nuntakna manlatna penpen khat hi cih pen tuni-in ah a thakin kong gen nuam hi. Tua le ko kiang khawng a kipat pawlpi tuamtuam ah kikhop khit ciang bang upate sungkemte kiangah 20 lai bang tawi deih na. Ei, sumpi ding khek ding, pek khe lei, pek khe lei, ci kei. Khek dada kei bang kitam nuam mahmah mawk ei. Pawlpi khempeuh i kha inteh. A tuan na neih pen kei bang ka khentat a kipan thupha hong luan a gen nuam zaw hi. Zangkong a tua hun lai-in a pia 50 dal sang vilvelte pen sumpi na kilom khek ziahziah laitak in ah siate khat in a sermon khentat in tuni a kipan mai nipi a kipan na kizawhna mi taman khiatsa hi lo in ah khentat in la khia lecin na thupha kong bang hong kihong ding hi hong cihte. Pasian itna zahtakna takpi tawh ai ve maw tawh i bulphuh pen in ah tua tawh gel sitset in ah mai nipi a kipan in ah tua lai pia 50 pen a kikhia ziahziah. Zang tua miau da kong pan in ah Zangkong sul 2 ciang paisuk leng tua lai in ah bang hiam cih leh hi pen la uh Pasian min phat pen nuamsa ngiat. Mi nung na sam a hong na hi hong muak se kei zong pulpit tungah ding dingin ka uh nuam ka sak ngiat, ka lungnop zungzung pen an ka ne kei vial zong in ah la dawng kha sa ding ci a Pasian min phat ding ci a hong kisap pen hong hun pen ka nuam ka sak ngiat khat. Kiphumte ka full khong a zong TBC a koi a ka pe khong a kiphum kawikawi hi Pasian min tawh. Tua leh i ci pai ciangin ah tua lai in ah lai ka sak pen kuan lam 10, ciah lam 10 hi in ah. 20 nei leng pen ciah le kuan bangmah i ne kei zong nuam a kisa, i lung bang a nuam kei ci ni. Tua kawmkal ah Pasian in ah tua sermon tungtawn panin ah khentat in hong kici mawk teh. Ngaihsun in ah haksa mahmah mawk ka hi teh, Pasian ka itna, ka ngaihna, ka lahna le amah tawh ka lungdamna ka lahna in ka khentat ding hi ci in ah mai nipi a kipan 20 ka khe ding hi ci a, min pia 50 popular mahmah laitak kei Lai Siangtho sang a kah haksa mahmah pan ah leitawi in ah sumpi khiat hong kipan hi. Tua sumpi ka khiatna bang hiam cih leh ka lawm ka cin lawmpa tua na mah Thailand a om in ah a khasum bang hoih ziat ta in ah ama tungtawn ah ka sumpi leitawi pen ka sang man ciang ka lo kik pen hong pi khat na tung ahi. Sumpi sawm ah, a sawm a khatte hi nai lo, kei gen pen pongman sumpi hi, nipi sumpi. 20 kamciam khin kai ciang ka pelh ding ut peuhmah lo. Ko bang tua lai mun thum pai in ah a thum a di nop tua i gen nop pen mengdan a i kikhopna pen i pen no bang hi pawlpi a tia di hi pai ve. Nitang mun dang a thalakna a nei zo na om lo, tua na va pai pen tua pen no kizawh a nengneng phamawh lo. Nipi sim no an kuang um detna na kha an na en ngeungeuna tua mun a ding a gen hi tua pawt. Tua mun san ah 20 kong khen tate haksa lua. Leitawi, leitawi sumpi leitawi a khe ngeungeu pen ei mi sungah zong om veve ta, ei sumpi zong a khe khat hi. Haksa mahmah. Sumpi leitawi khe ngeungeu khia ka kamciam hi ei Topa. Paunak sungah tawh ci Pasian kiangah na kamciam le pia loin om dek suai ken. Pia loin na om sangin a ciam vet ken hoih zaw hi ci ngiat mawk ahih teh i kamciam a om nak le pen i piak ngiat ding, building a ding ahi zong a bang ahi zong pia ngiat ding. Tua pen Pasian lungkim ngiat hi ei. Tua munah kong khentat te haksa mah. Kum hong bei zo sam. Ka final kum hong hi ta haksa. Upna tawh Topa tua kipanin ah tua lai in bangzah khentat to ka hiam cih leh 20 panin ah boiler ding ka kisap tam lo mahmah ahih manin ah thupha ka ngah nop zong tam mai ahih manin ah ka lungdamna zong liansa, tu dong nong zongpih cin ama tungah lungdamna takpi tawh kum thak a kiap lian kiap in ah 150 ci pongpawk in ah kiap ka hi. Ka final kum haksa lo mahmah hi ve tua pen. 150 nipi sim cih ciang i khiat ding ciang bang khat veivei ei mahmah in i sik hun om phian hi taksa tawh. Hih om leh kha khat sung bang ciah le kuan biakinn pai zo ding cih khawng hi leh. Tua kawmkal a khentat in ah leitawi mah kong piak tawh, kong piak tawh tangtang teh. Tua hun lai-a kipat tu dong tua a thupha hi US ka tun teh, US ah pen kei nasep nei khat in pek khat tawh kital lo ing a ci hi a tak a tun cil a kipat pek khat pen pongmat kikhot a tuni dong Pasian mai-ah tuni dong mah hanciam in ah koikoi ah a kikhong zong in ah tua pek khat ka kei nopna mun nih mun thui pai khit teh a mun nih mun nga zong a om lo phial hun om e. A zong pongmat kikhopna tua pen ka hanciamna tu dong bang zah hiam ka hanciamna nipi sim a ti in. Na thupha ngah a kip ding a, a kiamsuk kiamto cih bang om lo a, a kip ding ngiat, a ngeng ding ngiat in a na deih ni sung. Tua bangin Pasian adingin a ngeng kha thiantatna nei lecin Pasian in a na thupha hong ngengsak ding ahi hi. Amen. Tuni dong mah Pasian hong sik to ngiat. Ka bil nung in ah thu vei khat hong pai kai ve. Nungkum in ah ka mortgage vai hanciam, hanciam in ah hong cancel uh. Hong kiphum zo lo ding hi ci. Tule, i dan khawng a om ciang zong Pasian mah buante ta leng thupha om veve dan. Gel sitset in ah kalsuan leng Pasian ading nangawn a zong gel sitset mah sep pen hoih ahih teh ci, ci zong kalsuan in ah. Tutung pen kalsuan kik ci ding ka mor, ka biakinn a kiam na ding in ah. Thu ngen, thu ngen in ah. Kalsuan ci ni sawt nai vet lo. Tua kong pai mah ni nga ni lian a lai na kai na lai kha khat pai na. Ka ban pan na. Ka sum leitawi na ci mai ni in. I nong piakpih ka sum leitawi na. Tuate bang ci hiam ci. A beisa ko ka nei ci la kipat ka sum pen. Ka inn sa ci mai ni a sa zong hi si lai mah hiang in inn nei ci kei hang in a kum 30 kipi ding hiam kum 5 pe khin in a. 727 ci mai ni. Tua leh, haksa nai tua ciang Pasian len len pen, Pasian in a hong phawk dan cih pen hong ka sak zungzung. Lai hong tung in a. Zong a gina zong nidang a ka siau za zong hanciam lo khol lo, ahi dan khat mah hi. Bil kiam thei nang cih tawh. Lai na in a. December kha ka bil pen free. Amen. January kha panin a April kha, April kha khit bel bil taktak in a, a thakhat hong tung dingin tua kha li sung pen a piak ding zah hong hi un a, 547. 700 pan kiam suk cih khong kei dah het lo hi. Pasian a dingin a na khentat ngam, na piakkhiat ngam leh aman zong hong mangngilh het lo hi cih pen tuni-in tha hong pia nuam hi. Amen. Gel sitset in. Hoihtakin ah gel in. Paunak a lian 20 a neu 18na, hoihtakin gelna tawh nasepna tangtung hi ci hi. Paunak a lian 20 a neu 18, hoihtakin gelna tawh nasepna pen tangtung hi ci hi. Gel ngiat in, ken tu dong laibu khat nei ngiat in ah, pastor ka sep a kipat kum sim laibu khat lei ngiat in ah, limtaka aw zing ciang tua nu tua pate paipih ding. Appointment bang hong tamte tun Pasian thupha tawh, tun bang kei a, appointment lamah suakta pian ta kai ve nung kum ciangciang le nunga lawmte a kilawm khin ma ciangciang bang bel buai pian hi, tua khin bang Pasian thupha tawh appointment tawh buai nawn vet lo. Ina. A sitsit in bang in khen lai ka hiam cih leh, tua zi paw lian hong sam masa sam nung cihte tawh ka khen loh khat bang hiam cih leh, tuate zi paw zaw maw, hite a kikhin thei maw, kikhin thei lo cih pen khentat sak lai ka ve pawlpi mi sungah. Tua bang a om leh phone sit in ah, bang bang ahi zong hi a zi paw mawte lo a pen appointment keimah man na khinsak ning cin setsak in ah, thai ciang, ai ke mai khal ciang cin hi ei, lo a pen hi thei ei te cih. Tua i tel theih nading i at kei leh ei pen vai tam lo mahmah in ah, zan a hong sam tawh bang tawh i sermon ding kigin tawh lo i teng a pastor nih le thum Pasian nasem om in ah kikhel zia ci ding, huate bang kei bek ka hih ciang a keimah in Pasian hong ka zak kei leh, dena i cih dan a i u i pa i bangte la tawh dan a hong dawn veve thei ding cih zong Pasian thu sungah om ziahziah nai sam lo ei te cih tawh hi in ah. Tua bang tawh limtakin gel sitset in kalsuanna ah tangtung ngiat zong kimuibun in ah, tua leh a lamdangte Pasian ompihna ken kei ngiat in ah tua pen ka tel mahmah khat ahih manin ah, hoihtakin gelna tawh Pasian mai-ah tun in ah biakna tau lui lecin. Tun kum hong bei ding, mai kum teh gel khol ta in, hoihtakin gel ta in, na innkuan zingvai Pasian a pil la gel ta in, mai kum teh ko tawh ci tung ci lecin Pasian hong muanzawhpih ding hi cih pen tuni in ah nambat nihna gen nuam hi a. Nambat thumna ah lungkim takin thupha kipiasak in ci a mong din nong pan khin hi. Piancil a lian 27, a neu 1 pan 29 i sim ciangin ah, Isaac in ah Jacob thupha limtak pia ngeungeu mawk hi. Isaac pen a tawi hong teek sih hi kei ta. Jacob pen hong sam in a limtak a thupha pia ngeungeu, an lim pen mah a pa ahi zongin a zui in a, nu le pa nangawn limtakin a lungkim takin a thupha ngetna tawh an kuang luina khat leisakin lungkim ngeungeu in thupha i kipiaksakna pen thupha hong ngiat hi cih pen tuni-in a tua biakna tau pen kideihsak hi a. Lungkim takin a thupha kipiasak in. I pastor te khawng zong amau lungkimsak ngiat in la tua tungah a khut uh na tungah hong nga leh nang pen na nuntakna amau sang a hampha zaw hi. Amau sangin a en thupha kisang zaw lai hi. Tua thusim khat pen om hi. Thupha hong pia ding tektek nangawn pen lungkim takin a khut hong zang phei ding pen thupi a. Tua lungkim takin khut a kizalkhiat nadingin nang hong kizal ma in a, na sianu na siapa tungah nang bang na bawl thei hiam ci. Nung in a, Pasian nasemte pahtawina cih bang hi teng a no nong khau, no pawlpi a dingin a nong khah cih bang zong ka muh cih na. Ko a bang bel a beisa hun thum vei khawng hi khin a, tutung pen pawlpi hong pi tengin zong vai hong ni phamawh lo, Pasian mah tutung pen Pasian tung lungdam ko ni cih tutung pen kei ngiat in a. Tua hi dah ni tutung cih na khitna na le liang bilbel ing in a. Tukum bek hi lo. In a tua pen bang bai zong Pasian nasemte a cing in a cing kei phial zong. Tua le Sia Mang Zan in a mawtaw tua ngom in a, in a mawtaw bang model i a 2011. A lai sa nuam e, tua na nuam peuh ei. Kei bel hi a engine lam khawng engineer ka hih lua sam lo u pong maw kai. Tua nga pastor mawtaw kinei ding na le a lamta Zomite mawtaw nei tam mahmah kha ding ahi ven vel ngeungeu a ka lei ki. A mawtaw mechanic zong hi pek mah thu ngen in a, a nuai khawng a sukut to lut pek in. Lungsim a kizawhte hi lei peuh le cin kiang kei ni te ci na. Lei ke in a ci bang tuni dong mah. Text a sia a sia kit ciang bawng bawng. Eh, sia bawng bawng tawh zon pio pawlpi dang te a kipan a kua kua nong sam le pai pi na. Hong kimuang khat hi sa pai te ci na. Pai pi ke ci na. Zan in a siapa mawtaw tung ka na tuan khak te, pawlpi mite na Pasian nasemte na na zahtakna, na na pahtawina uh, amah pahtawi zahtakna kisak khak uh leh Pasian na zahtakna, na itna uh, na ngaihna uh siapa tungah a na kilatna ka muh ciangin a, hih pawlpi pen guaksawk lo ding hi cih tuni-in a siampite a pahtawi thei, a pah, tuni-in a a lamsang thei, a lungneu hun un a tha a pia thei pawlpi mi khempeuh pen tuni-in a nakpi takin a angtang ing zong etteh huai sa ing. Ka tuntunna zong ka na gen ding a thupi mahmah khat na hih manun a, pawlpi mi khempeuh hih bangin a i minister te nong pahtawipih manun a, pawlpi mite khut na beng kei la, ko minister teng le ken khut hong beng dih nung e. Amen. Lungdam ko dih ni. Amen. A gina tawm zenzen hangin a gu khau mahmah hi. Amen. Khangtang Thu nihna lian 16, a neu 22na, ka sathau nilhte sukha ken cih pen David Pasian in a hopihna kammal hi na, ka sathau nilh i cih ciangin a Pasian nasemte hih khua a pen na tel mahmah ta uh teh, hih dan lam zong lungpuina thu tampi tak na kigel khin ahih manin a, tua pen a thakin tha hong pia nuam ing. I tawpna dingin a limtakin lungdam ko in cih pen tuni-in a lungdam koh kha in a gen nuam hi a. Maikal ni li ni ciangin a Thanksgiving ci-in a lungdam koh ni om hi ta hi. Ko bang mai nipi ciangin a keimah mai ni ka pawlpi va hun zang dingin a lungdam koh biakna tau pawlpi a ding, i minam a ding, innkuan a ding, mimal a dingin a ko pawlpi panin a neih sawm hi uh. Tuni-in a limtakin lungdam ko in. Late nambat 50, tang 23 pen i lawh ngah phial hi. Biakpiakna dingin a biakna tau ah lungdam koh biakpiakna hong lui, lungdam hong hei Topa ci-in a hong lui te pen bangci, kei hong pahtawite hi ci. Tuni-in a lungdam i koh pheina pen a ko bek hi loin a, a pahtawi cihna khat zong pha ahih manin a, khatvei sep pen thu nih a hoih mahmah leng thei ahih manin a, lungdam na kohna pen tuni-in a Pasian pahtawi. Samuel masa lian 2 neu 30na pawl i et suk ciangin a, kei hong pahtawite ka pahtawi ding. David kumpipa Pasian pahtawitawi in a, kumpi nasem in a, a tut ngam lo, a lamet zawh lo, a lamet ngam lo kumpi lian pen tokhom tungah a tusak thei Pasian in a, kei zong tua ci thei ding hi cih ka tel ka sim kha a kipanin a, Pasian phatna pen lungsim takpi tawh lungdam ko in phatna le biakpiakna ka nei thei teh Pasian hong lamto in a, tuni note mai-ah a ding thei hi. Ka khua hong gen leh pawlkhatte in a hong pia lo ding hi uh teh. Ka mi ka hihna hong gen leh hong pia lo ding hi uh teh. Ahi zongin a tuni-in a, a nungta Pasian na na en man un a, bangbang ahi zongin a pulpit hih mun sungah ka din liuliu theihna pen tua hang pekpek ka hih manin a, tuni-in a lungdam koh biakpiakna cih pen kei ka nuntakna ah ka bulphuh penpen hi. Gospel hong pai tektek zong lungdam hong koh dan kibang lo. Ko pastor te field pian ding kai ve lo tua pen. Kei bang pen, Kei ngiat in lungdam koh pen thupi a sa ngiat ka hih cianga gospel ka pai zong ka lutna a pawlpi mi khempeuh, upa khempeuh, a bang makai khempeuh ka hih zo, kei zong ka kizoppih deuh pawlpi sung makai deuh khat le nih pen text message tawh tung ta ing ei, tua ci ing ei cih pen ka zaksak lo, tuni dong ka kisuan nang khat zong ka paipaina om lo hi. I mi i sate, kei bang tuna Kawlgam panin ah hanciampihna ka sappih, kei bang man sai cio ka hih pen tu laitak zong khat om in ah, veisan zong khat. Ko kiang pan a paikhiat ciangin ah, sia aw, tua ciang tung ing hong ci zong om peuhmah lo, om thei a ngiat lai ve. Ute naute, thupha i deih lai in ah i ngah nop mah bangin ah, i ngah ciang zong mi tungah i va sak ngiat ai phial le zong mi tungah lungdam ing i cih dingah i tunna ciangciang mi ahi zong, Pasian ahi zong, leitungah om hi teh mi tungah sia, appointment hong paipih lungdam ei maw, hong paipih. Pawlpi ten appointment hong paipih ding a sum a kipia hi lel lo peuh na ci vaivai ken, tua pen ngaihsut a khial khat hi. Ko pastor ten nasep taktak hong sem le hong kipaipih dek suai lo ding hi. Lai Siangtho sung appointment na paipih cih peuhmah om lo hi. Dawnna samphatna tawh hong paipih lo hi. Thei lo hi a tu. Lungdam ci kei lo. Kei bang khat vei tua pawlpi tai khin in ah, a beisa kum in ah, hong bang ci lai hiam cih leh, kawng leh nen a mai-ah nui hel sam ka mi dawng lo in ah. Appointment paipih nau nen lua, taten muk khawm ne bang ne a tua khit teh bang ci hiam cih leh, a mawtaw khengakna teng en se in ah, siapa, na mawtaw lawmlawm dingin na mawtaw zong nin na e hong ci. Lungdam e hong ci ding i sak le tua ci sawtsawn a ciang ah, nu e, ci ke khat a et kelkal a om in ah. Tua bang lungsim peuhmah pen Pasian lungsim ci nai ken. I gei a i mitmuh siate, makaite lungsim, i veng i pam lungsim i sukkhak kei le bel Pasian a pen baih dek suai lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian a mahmah i sukkhak nadingin i kim i pam a hon khat zong a na thupi om veve hi. Hong panpih ngei teh mangngilh ken. Mi na gensia zong nang pen na cih loh pen awi pial zong genkhia ken, panpih in. A langam na panpih thei kei zongin ah, ko kiangah hi tengah state dang hong piang diangdiangte bang pen pakta kai ve. Ko kiang om leh lawmte lawmtai te a tai zong pa dingin ei mahmah in zong i lungsim nop lohna om dingin state dang a taite bang hong no thupi bilbel uh teh i kikhen khawm man cih pen hong pakta zezen e. Ut in ut kei ci tun phone se tam mahmah e. Hong hi uh teh, sia, ka pa aw maw, i lawmte na zo lo mahmah in a ciak hi tu luang ngeungeu a hong se pawlpi kitam zo pen tam lua hi. A taten sia, nang tawh kithuah leng lawm ahi ven, i ukna la om thei, ka paten ka nuten tua ci ut kei leng la, nang ka tai lo ni mong ci khitui luang ngeungeu naupang se tam mahmah hi. Ute naute, tuni-in ah bangbang ahi zongin ah i nunna ah i tunna ciangciang pan gospel tampi tak nei hi. Lungdam ei maw, tutung hun khat i zat hi cih. Ahih kei leh ei kiang pan a paikhia cih in teh mun khat. Koi ciang a tung hiam maw, a ban hong theisak kei zong tua pen kilunghimawh hamtang in. Tua bang pen kei bang gospel Pasian nasem hun khat in zong za ding ahih teh, Kawlgam pan hong zin a, US pan hong zin a, gamdang pan hong zin zong a siksikna uh, a tuntunna uh pan a paikhiatna pan un a kik a zasak zo kei sia, cidamin na tung ung ei, sia mah zin bang teng khat text message biak tawh phone pam mai sa in ah a kam uh kik a sak zungzung le zong Pasian nasem Zomi khempeuh tua pen pilvang takin ah phawk ngiat hen, tua pen a lamdang takin ah i minam sungah i thupha sahna khat hong hi ding hi cih pen tuni-in ah hih mun san panin ah ka gen peh nuam hi. I tuntunna panin ah lungdam ko siam ni. I tuntunna panin ah lungdam ko ni. Tangthu khat gen ni in ah tua tawh i hun a masa hi. Tua leh Abraham Lincoln pen kumpi hi maw? US kumpi dingin ah ka theihkhial kei leh amah pen a 16na hi a khat. Ci ngel ka maw, a zong tel sisen kei. Amah a na hanciam pen ka na et teh, a patna lamah amah tagaih ciangah singluang bel a om deuh ei maw, Abraham Lincoln a kici pen. Singluang pen inn ah a nei a nu tawh. Tua pan ah amah hong hanciam tawh kawmkal ah a kem a nu nusia lai lai. Tua pan ah naingan i a lut in ah Pasian it hat ahi ve. Tua leh amah hong hanciam tawh, hong hanciam tawh in ah ngah lo cih bekbek pen ka simsuk deuhdeuh pen a kum tawh a bang tawh i at sisetna khat sim kha kai ve. Ngah lo a kici suk. Tua kum in ah tua hanciam in ah ngah lo. Tua kum in ah tua hanciam in ah ngah lo. Sum met bawl zong na hanciam. Tua kum in ah a sum met bawl pen lawhcing lo in ah a sum a zian teng piu. Sum cih pen nih vei bang kia tua lo pen a makai siauhna hanciamna ngah lo ngah lo bang hi suksuk in ah. Amah ngah kum ci ni in ah, kum in en lo in ngah kei in ah. Tua kum ciang in ah US President ngah mawk ahi ve, Abraham Lincoln. A neu lai in ah a nu'n la vision pia thu ngetsak. Bang ci ngei hiam cih leh, kei pen kumpi ut ing ci ngei uh ci mawk hi. US kumpi ut ing ci mawk. Tua tawh hong ngai, thu ngen hong ngan ciang, a tunna ciangciang ah meigong tagah bangkua pan a khangkhia hangin ah lungdam a ko thei kha hi ci. A ngah kei piang zongin ah kia piaipihte kiang lawm, nang tutung hih dinmun nong ngah lungdam ei ci, lungdampih thei, lungdam va kohpih thei ci mawk hi. Pasian in guak suaksak bel lo in ah, Abraham Lincoln tangthu i kan kik ciangin ah, US President a sem tampite lakah amah pen tu dong ama thu kihel lo, a lawhcing, a phut vilvelna, ama makaih sung a nuam mahmah i gen zungzung ding tampi tak a na om i gam kumpi a na hi ngei khat na na hi mawk hi. Ute naute, tuni in ah bangbang ahi zongin ah i tunna ciangciang panin ah i tuahsia thu nangawn in i gei a gualzo khat a omte lungdam hang ei maw, lungdampih ung i cih thei. I tunna ciangciang in ah Topa, tutung inn 17 ka cian uh teh, lungsim tangzal lua, nidang mi tampi tawh om khawm zihziah nuam, tua leh ken gengen kai ve. Upate a kipan a kuakua pen i u i naute tawh sepkhop sang nuam ka sak pen midangte tawh sepkhop pen tawh kizatakna om, kipahtawina om in nuam zaw hi. I ute lian bang pawlpi upapi khawng bang a koih kha hi leh, ka nau lel khat cih dan khat hi na, ei mite bel kipahtawi siam lo in, a midangte hi leh en zong i zahtakna, na min zong i zahtak tawh pen nuam ka sak mahmah hi. Ka gen nopna, minam tuamtuam a tuam theithei tawh nasep khop pen nuam ka sak ngiat hi. Tua leh hih bang haksatna a om teh, a tua bang hi lo in ah, ut in ut kei leng i u i nau teng mah om lo dinmun hong hi teh, lungneu mah. Nina ka cih dan dinmun lo ka nupa vok hi. Thu ngen, thu ngen in ah. A tawpna, mi khat in ah, phone se tai ve mi, nupi khat in ah, nidang ka kipawlpih tua in ah. Hei, Sia Mung Bawi, hi ka sunglamte khat in ah. A beisa a na nuntakna khawng ka ngaihsut ciangin ah, tu-in ah inn le lo nei, nasep nei, na mawtawte khawng zong a sen niam pen in ah Pasian hong koih lo, ta le nau nei, mi ta numei khat bek nei zong om, ta nei zo lo zong om, nang ta na neih sunsun pasal hi in ah zong i thuai bang teng hong ci in ah, ka thupha teng amah hong simsim le tua khat in ah ka bil hong hong in ah. Hi mah ve e Topa, hih pawlpi ka kipat lai in ah, Guam panin ah na tungsa inn thum le ko tonpih inn khat, i sanggam Zote inn khat tawh, ko inn li inn nga bekin ka na pat uh hi ve, tun inn 17 cih pen a zah thu hi lai lo hiam cih Pasian in ah thupha sim kik theihna hong guan in ah, tua a kipan in ah ka biakpiak ka zong tua mah pen kha khat sung bang khingsa, tua a kipan kinosuah nuamsa in ah kitawhsuah kik in, ka tate a kipan naupang no teng music a neng neng kipat ta lasa bang cih khawng, tua le ka upate khat uh tu tungah ka kikoih tohte khat uh in ah, hum se la hun zang ka, hun ka zatsak uh le hong ding amah bel Kawl ci ciang pa khual ka ci khat uh. Thangah bilbil kai ve. I lawmte tawh i kikhen zihziah pen i lungdam ko ding hi. Ci kei in ka tawng panin bang ta mawk ding hi. I lawmte tawh i om lai mawngmawng pen ko pawl, ko pawl pawl pen hum sel ci mawngmawng na kum li bang khat a khat vei bek ang kipawt khe vawt lo inn sungah a ki-om cik a kikit lel. Ahi zong ei pai kei leng pai, pai ding om ta vawt lo ci i hong len khiat teh a lulu in Pasian thu la zang aw hi manin ah ei bang tun vantung gam a kitung dih ta kei maw in. Cinte ciang pante pawlpi khat veve picing lo leng maw ei mi maw a kiwa a em kei le a kikhawk ding om lele ciang i pian a kikhawk lo. I thei lo a tua a na kai tampi a na om la a nunung zat te mu hi a kai. Khat veve Pasian in ah hong pak siksak silsel nuam a ciah ka pawlpi va sawm a khat pek na gen kul lo tun inn 17 a man a khiat kei le bil a cing lo zong hi thei a i ciah a khe ngiat ngiat a khe lo tek na om lo. Tua ban a bang cih lai kei hiam kei a kipan in ah 300 ngah te na 40 khia 10 ta bang behlap in a lulu a cing hi lai. Mi maw i tama kiguang zo hi lo in a om zah kithutuak ding. Makaite zong in ah khat bang Pasian aw i za phial zong in ah hua bang va phu khawm dih ve ni i nu tama na dei zo ci ding. Ei aw ngei ka ta va phu ngam mai ding. Na un lo va phu a si na ding nong makai dai dei uh ci lo ding. Tua zah dong a kithutuak tai liai liai a i sep khop cia. Tua mun mah gualzawhna om in ah i tawm i tam tawh. A kigual lel hi leh, ko a gual lel ding pawl hi. Ahi zong, i tawh mi tam tuk hi lo in ah, a om zahzah kilungtuak, kipumkhat, kithukhat in ah, hih bangin ah kalsuanna, tua teng a zong thupha om ngiat ahih manin ah, tuni in ah kithat thutuahna uh. Tua leh gospel ka pai kawikawi na, praise and worship khit ciangin ah, lamdang ka sak a tha ka ngah. Altar call kisam in ah, mi ki-ap thu ngen khit uh ka cih pen, sermon pa nai lo in tua om cih pen, ei mi sungah tam het lo in ah, no tua na na zang cih mong pen, no hang hial na ngei lo in ah, tua bangin ah hong na tawhsuah kei, hong na hal, hong na nuaivui den kei khat Pasian om mawk ahih manin tua pen i biak Pasian hong nusia ngiat kei ta hen. Amen. Pawlpi cidamna hi. Amen. Pawlkhatte tua praise and worship man gel lo, sermon, tua teng a thunga, thanga lua kisa cei sermon kite i sam na mon zong, hong pai ding un, thungetsak nuam bang a, mi ning kong lo dia ci piak le, ut lo ai ci keng tang kei lo hi pen. Ei a tua i lo praise and worship ki na ki-ap phei ci mawk pen, tua pen na zong ngiat uh. Nungak mel hoih sate pawlkhatte ki-ap a diang ci kong zum in ah, ka mel sia kha leh ka lawng ngai, pa dang mu kha leh nang dang ai ba ci kong um in, na tua ci kei un. Tua bang a hong ngai lote nusiat ding hi, na lau vet kei, hoih zaw Pasian phuak ding lai ve. Tangvalte khawng su phat a ta ding leng lang in ah. Tutung pen bawlung sui ding cih lai sam lo, te nak dian leng ka su pen tawh khat hong hi leh ka lawng ngai ding, wa ka lawng ngai pa hai ta hong te ci a, diang ngam lo na om kei un, na sum pan hong so na leh, na diang leng leng in, na ong in. Tua pen Pasian in ah, amah hong nusiat zong in ah, a hoih zaw khat Pasian hua ki wa, a koih pen nang nu nai lo nai hong puak ding in, tuate mah tawh nang pen na nuntakna sung tawntung ah kalsuan lecin innkuan nuam khat lam male pi cin tua pan hong kipan ding. Amen. Pasian san thei biakna tawh mah tuni in ah i biakna lui thei, i lui thei tampi om a. Nambat khatna, limtakin sem, neihna pan bang limtakin sem Pasian a ding. Hoih takin gen inla, tuate lungkim takin ah thupha kipiasak in, na nu ahi zong, na pa ahi zong, na makaite ahi zong. Ei makai lam pan zong in ah pawlpi mite lungkim takin khat veve thupha hong piak, hong ngetsak na maw, na zong mui pun hi tua. Tua leh limtakin ah lungdam ko ciatciat in, lungsim takpi tawh, tua pen Pasian san thei biakna tawh ci tuni in ah i kideihsak, i gen nop bulpi hi sak ni. In ah, Suanno in ah, Suanno Vanglian Sasan sungah, khui sungah, la khat a man tua sungah hong saksak, haksa mahmah laitak in ah, Kha Siangtho tampi hong kawmkal ah mite bel muan ding sang in ah, Jesu muan ding hoih zaw hi ci in ah, ka na a, tua Suanno tawh hong sak khawm dong in ah, tua khit ciangin ah, i hunte a mansak hi in ah, siapa, i hunte a tawp dong a tawp kik ni mah tawh. Jesu lungmuanna aw, nuntakna ciktui zong thu. Zing ka zin na sim lei a, kong vei ka sak zai la, lungtasa in mui bun sak aw. Hong zang in, hong zek aw, na deih bangin ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual nawn uh i khi, ciktui tak a kilunggulh bang, ka lengsin thu ka sak zaina.